suis un peu jaloux, je me demande est-ce que Ahmed ne peut pas venir prendre ma place pour que je prenne la scène. Moi, où je vais, on me dit, ouh, ouh, ouh. Alors que vous, on fait, on fait pas réfléchir. Moi, où je vais, on me dit, ouh, ouh, ouh. Moi, où je vais, on me dit, ouh, ouh, ouh. Alors que vous, on fait, on fait pas réfléchir. Moi, où je vais, on me dit, ouh, ouh, ouh. Alors que vous, on fait, on fait pas réfléchir. Alors que vous, on fait, on fait pas réfléchir. Moi, où je vais, on me dit, ouh, ouh, ouh. Alors que vous, on fait, moi, où je vais, on me dit, ouh, ouh, ouh. Alors que vous, on fait, on fait pas réfléchir. Moi, où je vais, on me dit, ouh, ouh, ouh. Alors que vous, on fait. Emwalini haripara sontsi sha ye yamdjibu hamkafirisha. Ndo mana zembi zizidiyo. Zifumbo na ukali wa nde mwendza, ye bahati yatsumkafirisha. Ndeze hali raonda leo. Sha edja wami no wanipveshele, yale dandzi rirendwa zidoro. Heni yatsubihwa malapvo. Wahimi wazamba ukailo porojo, zifungo ndo adjala haono, midjini zilapvo, raore ze fami zahao. Waangalizi watukufu wahe Facebook FM, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Samaha ndo ritsahao uliho wakati unu, si uka mengoni, si uka harumwa wakati unu ili rimnikeni taarifa habari yahe Facebook FM, taarifa habari ikao usiku wa leo inu hitilafu za kitekniki. Facebook FM yetsahao ze samaha zahaho ka kayina ushinda yendelee usiku wa leo, nde mana ikao ritsawa apvo nge uliho nyina ye mazoea yo ka harumwa eze kanape zahanyu, ili udunga ye taarifa habari yahe Facebook FM djana ha djana, randzi dahunu Ulaya Farantsani, Paris, rilo na makazi. Rimnikeni apvo nge omrongoo djumwa eze actualité ikao ngizo pvontsi dju ye makati yanu. Na handani ndo ndambao owazungu waiparao évasion spectaculaire ikao ifanyishiha usiku wa juzi harumwa ye prison ya Moroni ya balia zaidi ya maprisonniers watimizi wahasibilwa zaidi ya 50, washashe wa ndrondrondrondro ndo waparisiwa harumwa ye prison ya Moroni. Baadhwi ya hao ngapvo mkinishiha ukana baadhwi ya hao ngapvo wadjihundrao harumwa yele siwa la Ndzuwani, Bobo Shari djuwa yo kana haka harengwa harumwa le siwa la Bushini, hadhukurulwa mengoni mwa emaprisonniers ikao watrawa usiku wa juzi. Na mkinishiha ukana emakati rizamba pvanu, ulawana no wananyasi wa RTMT, wa RTMC ya Mbeni, wazithibitisha ha undro ya ukana emakati ya sarilo nayo yanu Bobo Sha ngudjihundro harumwa le siwa la Maore, naye hahisa harapvwa na ye komando yahe, na ngwadjitayarishao pvanu ne mfumbili mkinishiha ukana Bobo Sha ngudjorenga omrongoo. Ha ukana ahisa hawaswili ye komando yahe idjihundrao harumwa yele siwa la Komori la Maore. Djapvo kwe makati ya mwiso yanu, emadhwamana ikao ngwao harumwa yeyezi wakaula endreda, wakaona ndjizi dawo na Colonel Azali Assoumani, ngapvo baadhwi za mavushe za ukana ngazinukao ya ukana baadhwi ya hao wandiso zilwa watsilawe pvontsi dju hauka mkinishiha. Rane tarehi 23 ya novembre ikao ndo yakaziwa ultimatum ya mwiso yahe yezi ya Colonel Azali Assoumani, ikao ngwambishao ya ukana mkinishiha pvanu etarehi iyo ile ife sankule, mkinishiha pvanu etarehi iyo ile nkadaha, mkinishiha pvanu etarehi iyo yangale, yangale harimwa yentsi yahatru. Ngapvo mvushe wa djungu ikao, ngazimkinishiha yokana emadhwamana walio harimwa yezi, randzi mawaziri hudja ya madirekteri, wazilwa watolwa noti makhsus ya ukana raha kapvatsi ruhusa ya mndru uroha pvo ntsi dju kabla yahe etarehi inu yedjapvira haukana, bese wandru wandiswele ukana mkinisha ukana nkadahada ngudjuana na nkadahada. Djabu kosi kwa leo inu mwishiya, iraisi wahe daula wahe shababi wa ukombozi, daula ya haki, Abdallah Abdou Hassan, harenge omrongoo naye havuriza yahe lasbara, hulawana ne eshi ikao ndo yashitrendeya. Indi mana ikao, randza rihadisi mbapvi osiku wa leo inu hauka mkinisha ukana, risa randiswele ukana shenda katsi hule na kume, shenda katsi hule na kume, leo le 17 novembre yapvo rihisa ribakishiwa na ntsihu sita, na ila tarehi ikao ndo yahantsiziwa Bobosha, hafanya évasion ya Edouard Faid, yaifanya oharimwa ye prison ya hunu Ulaya Farantsani, randzi nda iho, harimwa ye 94, ngaridjuwa yokana Edouard Faid hasisi hélicoptère oharimwa ye prison ya Fresnes, ili yende yamrenge, na yapvo haka yo nde prison nkuu yahe Farantsa ikoviriliwa na jeshi ndrondrondro. Edouard Faid hafanya évasion spectaculaire ikao hasisi hélicoptère yende yimrenge. Bobosha, osiku wa djana mkinisha yokana ye commando spécial ya Bobosha ikao imhankuliya oharimwa prison ya Moroni, hawaswili oharimwa omdji wa Hantsambu, pvahanu ikao soga wa spécial ikao ilawa oharimwa ele siwa la Maore, yakahudja imrenge Bobosha, imwaswilisha harimwa le siwa la Maore, haukana inge tsi ndaye ze habari zinu ngaraminio yaukana mkinishiya yaukana nkadahada ngudjuana na nkadahada randzi nda iho Komori, harimwa etarehi ikao ndo raigabili. Djabu ko ye CNT na ye Union de l'opposition, ye Front Commun, kwatsurantsi uhabili yaukana pvanu ne le 23. Apvo nge ritsaha rimnikeni omrongoo nyi maraiya. Ye madi ya pvili yarehantsi pvanu, emadhwamana waho mdji wa Seleani ya Mahame warenge omrongoo osiku wa djana ili udjiamua na udjitsuwa djumwa eshe shitrendwa ikao nde shadjiri harimwa omdji wa Seleani ya Mahame, baishe wakubali baadhwi za défaillance ikao ndo wazifanya, baishe waonesa yaukana edawa inu kweli wakahuidjuwa, edawa inu kweli wakawalapva woiyatowa ye roho, lakini mkinisha ukana kwadjaka walapva ola ikao ndo yakautsongeza ye mabaya yanu yadjiri, wakubali yaukana omdji wahao usa upvahwa nkudi nana wadjau, omdji wa Seleani warenge ahadi yaukana ndawo naye mzade yakautsongeza le bala linu, ndawo naye kwawamba kwawarende. Inde mana ikao randza apvo nge rimnikeni wo mrongoo harimwa ye makalima mayili yanu, sha ha handani ngaridjo hishiliya, ili rikana upvenufu harimwa ele suala linu, ngaridjo hishiliya e rais wahe daula ya haki, Abdallah Abdou Hassan, wakati ikao nde yavuriziza ye sirikali ultimatum ya usiku wa leo wakafanya majadiliano ndaye no watrangazadji, no wandru ikao ndo wamzingiza. Abdallah Abdou Hassan, mhuu wahe daula ya haki, hapveha ultimatum yahe usoni mwe daula yaukana pvanu na havuriziza wadjau ye opposition hawanika na ultimatum yaukana nge bidiyo ye nkodo ike yazitrendwa sha itsike ya hanywani. Narishiliye Abdallah Abdou Hassan, mhuu wahe edaula ya ushababi ukombozi wa haki. Tawalia haurwara zisharia ushindzi. Ngadjo ukaya rangu le 24 mars, entsi yahatru ihauwa mbina mwindji. Ngadjo ukaya utriya wandru wendji prison, wandru wendji watrawa makazi, wasaya watrilwa malahoni hao, wasaya ngwapuenteyo, ze ndrongoo izo, wasa ngwawo harumwa ye masiwa ya Maore, ha utunga watrawe, wasaya kwatsusubutu urongowa yentsi irengwa mateka, sha rangu yapvo, madhwamana wa siasa, makandida, wenyi hwenda harumwa zehele, wahabili mihono, mdjuwa weza wahundra, wadjurusiwa mondziani, waholewa maputu, warendwe ndru shitso hindru, sha rangu ndapvo, kwadjaledjeza ye mbwana. Wende yapvo hata mbese idja ikrailwa indru shambwao CNT, wadja wakantsi apvo kazinde ze mbio zahe makandida, idja hata wananyao, union d'opposition, idja icréelewa, uka ngapvo opposition tsena, pvaka opposition, pvakana union, pvakana CNT, idja pvo pvwafanyiha janibu ya saya ya Kumredi, idja janibu ya saya idja mdzadze Mwandze Rumbi, isababisha makadre wahe ntsi na mazama siasa na makungumanyo, watsanganya ze janibu izo, yenda hata idjela wano mwisizoni hunu, ifanya Front Commun ya uwaniliya tsena ye haki ya Ndzuwani neze sharia mshindzi. Apvo ze ndrongoo izo pia isababisha ngamwonao rangu le 24 mars na kabula apvo tsena, wananyasi diaspora wadjundrao pvondze heze ntsanantsa zaho ulemengu, hususwani Farantsa, wadjusa ze maandamano izo, ha ulaani, ha mara mwando harumwa yentsi, rawone diaspora yahatru idjuho rangu ndo suku ila hata leo, hasibabu ndeze haki zahe e mwanantsi, neze haki zaho wadhulumiwa. Yo nde yasababisha pvatru, radja rafanya le kungumanyo lahatru, Shababi Mkombozi, radja ratsanganyiha no wanashe hatru, wadzadze hatru, ndjwaweza wahundra, wadzubo pareni, warendwe ndriso hindru, warohorwa, wenda wafungwa, nusu harumwa wataha pvahangu wapvwenteyo. Ze ndrongoo izo pia isababisha rifanye wo udzima wahatru. Rifanya wo udzima wahatru uwo, sha ngasi pvadzima ne mazuki wahatru. Ngasi harumwa ye Front Commun, mpaka ndapvo ngariwano ze mbwana izo. Sha pvadja fikira ya uka pvanu pvaka janibu zindji pvanu, hama nde Pasoko, Mlinako, Udzima, Bla, Veri, Aseki, Msomwa Nyumeni, mazama yayo, wawaniliye ntsi yahatru inu, wawana na mamercenaires, wadja no udzima harumwa entsi inu, waritsashiya uhuru, sha ha bahati mbi, histoire yahao, apvo baada Mbese rarenge indépendance, ndapvo yandzihwao ni wataalamu. Sha hoshinda harumwa ze mbwana zila, wananuwe ze fikira zahao, wananuwe ze mbio zahao, wananuwe zarende harumwa entsi, kwadjashindwa wakati ula wazifanya. Sisi ngarudjuwao ukaya pvo hari pvanu, ngapvo wandru wazifanyao, ka Docteur Amilcar Hila ngwandziho, Yusufu Bwana ngwandziho, eni wakati ngutowo ziyo zahusu ye mbwana wandru wayo enshiyo, yapvo apvasa ndapvo mndru elewa ukaya ye histoire, Azali hadja pvenu wazindji, nguna mdjaze heri ba ze ndrongoo yafanya pia, sha hatsongo wandru wamdenosi na wandru wamwandisiza waye. Yapvo rele ukaya eshani shahe entsi, apvo Azali nde mndru ya kwandisa upvenulwa harumwa ye tarihi, harumwa utsimbe ntsi nungama, na apvo tsuka kapvadjadjiri ngama zindji, sha woyi nde mwinyi ngama nene mdjuma wo uyi, ukena ngama yaka utsimbwa pvanu, hakaya mongoni mwa watsimba ze ngama izo. Mnyezi Mungu tsoyi, hadja hambeha, yambenuwe, yahe kiburi yahahe, Mnyezi Mungu akodja mbenuwe yamkaze pvahanu, ye tarehi ra yahadja rodjo hudja, imwandisize. Harumwa wo uyi, harumwa ne madhambi yaho wapvira pvanu pia. Sha roneso ka pvanu pvatru, mashababi wa leo, ne mdzadze Mwandze Rumbi, wendze Rumbi, na randzihe tarehi. Randzihe tarehi wo wana hatru no. Mdungu ye mhuu wahe Shababi Mkombozi, Abdallah Abdou Hassan, djumwa izo ikao nde hadjamu, harimwambia nukana ngasina mada mbili. Owaseleani ya mahame wafanya majadiliano nda wanu watrangazadji, ili wadjitsuwe harimwa enguo ikao ndo wambao ya ukana hadji ya wavazao. Upande wa waseleani, wamba ukana kapvatsi amani yahao ndawo na hadji, nge bidiyo hadji yarumilwa e peine de mort, hukana holiho ndawo. Hahisa handziha omdji wa Seleani, harimwa emidji yahe Komori ikao ngenasibishiwao na ukatili, ndambao nde midji yahe ma assassins. Na opvao warudi tsena, wamba ukana kapvatsi mdjo wahe mzade woyi harimwa omdji wa Seleani, hukana wo ngwarumiao ki Mnyezi Mungu, sha kwatsurumia kidini. Na hunu kapvatsi aya ya amrisha, kapvatsi hadithi ya mtrume ya amrisha mndru yatolwa mdji opvo hahe. Baishe hunu wa Seleani wamba ukana ngwarumiao ki Mnyezi Mungu. Na rishile mze Mseleani ngo wakati iyo, ridjerenge omrongoo, ritalazu djumwa ezadjiri oharimwa olemengu. Sisi wandru wa Seleani, ya handani ndo udjuza waharimwa edunia, ukaya omdji wa Seleani wahondana na msiba mdziro waka Hadji wa Hamada, haihantsi Seleani harimwa daraja ndziro, hauka hawehantsi harimwa daraja ya uwaziwa makatili. Apvo omdji wa Seleani, kwadjasamihi Hadji, wala kwana uparo msamihi, hata ridjeri wa Seleani, umba waka wandru wa Seleani, ziwataabisha, ngwasafihilwao, na urendwa makatili, ha hasibabu ya hayitrendwa sha Hadji. Apvo nge apvo si wandru wa Seleani karina udjuwa rimsamihi Hadji, hodjumwa ze ndrongoo yazifanya zinu. Wala karina paro udjuwa rimsamihi. Wadjau wo mdji wa Seleani. Ngoshemezao Hadji kuu, oharimwa ye sirikali, no harimwa ye mahakama, wasaidiye ye hazi ya Seleani, yahe amani, no utulivu, zaparihaniha, oharimwa wo mdji wa Seleani, hodjumwa she shitrendwa shinu. Ye mahakama pvao wafanye hazi zahawo, watsehe ntsi namna, pvoko ngedjo he hantsi roho mbi, ye hantsi rankuini, usoni mwa wauliliwa. Haukaya, yeka ye mahakama, ye affaire inu wesa hantsi zama, waisiha nayi, waisiha ha ulemevu, sha pvo ngwadjuwao ukaya, apvo watriya udziro, oharimwa mdji wa Seleani, hauka pvo ngamdjuwao ukaya, ze fami zaho wauliliwa, eni wakati wadjoka uona, eyaoliliya, ye namna inu wamwona o matso na live wezungula unu wona, ngamdjuwao ukaya, pvo kwana ukarali, kwana udjiviwa, kazina uwatosha, wala kazina uwakinaza. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, rimwambiyani ukana usiku wa leo inu ngasina mada mbili muhimu, ndo mtawa wa baadhwi ya ma prisonniers oharimwa ye prison ya Moroni, ntsihu sita kabla yahe tarehi ikao ndo yakaziziwa ye sirikali ya Colonel Azali Assoumani, no wandru ikao ndo waaminiwa na uaidi ya ukana ngelazimuo ye tournante 2021 nde harimwa lesiwa la Ndzuwani. Hunu ngazimkinisha ukana Bobosha, mndru ikao ngamwishiyao, kumtsudjuwa ngamwishilao nyontsi piya, ya ukana Bobosha wo inde mndru ikao hende harengwa harimwa elesiwa la Bushini, harimwa elapitali ya Bushini ne IGPN ikao waroha wende wamnasibisha, mkinisha ukana ngunasibiwa ya ukana yende cerveau yakaufanya ye mine ikao sirikali wazamba ya ukana hari ikahandza yiuse ye avion ya Colonel Azali Assoumani. Djapvo kuwa djao rimwambiyani ukana Seleani watamani zifungo za utolwa roho za Hadji ikao hawakaza eshe pvandre isho. Mwananyasi huripara, assalamu alaikum. Alaikum salam, baza masihu. Naam, Dar es Salaam masihu kwezi. Salama kwezi, yao. Salamu, ngaradhi sio sinado. Ali Abdou Paris. Naam, Ali Abdou, mada mbili nde zarihantsi pvanu, ndo mtawa wahe ma prisonniers, harimwa ye prison ya Moroni usiku wa juzi, waidadishiwa zaidi ya ma prisonniers 45. Baadhwi hao waparisiwa, baadhwi hao ngwao msiruni ngwendao mbio, mkinisha ukana baadhwi ngwadjihundrao harimwa lesiwa la Maore. Wababadjani, wa Seleani ya Mahame, watamani zifungo za mtolwa roho za Hadji, walapva ye mzade mdji. Upande waho, ngodjiyamo namnadje? Amtendeni ndjiye harumwa ye sujet ya Seleani. Endelea. Parce que yo fikiri yo sujet ya société kabisa. Donc, Seleani hama nde heli waeleza yapvo, ngwaonesa ukaya bwana ola nge bidiyo ya ralwa hiswa, c'est-à-dire hurumihiliwa sharia. Hakika sharia ngisho ankuru, karisa riono ngasina mwezi pvanu. Shisha titwa mahakama ya ndrwa ili wabidi wafungwa. Waulwawa. Sha ngaridjuwao ka ze kuma zitolwa sha, ngaridjuwao ka wase bakisha ne président. Dja zindji zatolwa, randzi siku ila, dja zindji zatolwa, kangabidi waulwawa, nongo wabungwa na zaidi ya maha mitsanu, maha mfukare. Wewe, amumodeze peine de mort zatolwa, watolwa mbili. Nde mana ndzo rambe ukana, nde mana ndzo rambe ukana, dja peine de mort zatolwa, randzi hale ya ukana, wandru wangebidi waulwawa, wandru wa mafura, wandru wa, ani, nga wandru wendji wakauwa wandru, walo harimwa couloir de la mort, wasa walo na zaidi ya maha mfukare, ho prison hata apva hatsongola maele na ndrovi. Ah, pvanu yo narelewe mbapvo Badru. Hauka ngarionao Marekani. Hauka ndo sodo dunda. Naam. Marekani mdru udjofanya couloir de la mort harumwa 10 à 12 à 13 à 15 ans. Epvale manazi lende, tsuka fanya zo wauwa. Sha ndo ukaya ngwao harumwa signature za international. Donc, hau pvatsu, sisi waze, na sisi wahatru, ngasi harumwa makungumanyo yao. Na pvo ngaridjuwao ka baada ngasi ntiti, surtout na samada hunu Farantsa riliyo. Ze ndrongoo izo wazifanya katu. Izo nde za uwe président wahatru takiye. Ngaridjuwao. Naam. Donc, apvo hau redjeyi. Ika Mseleani wo yafungwa ye peine de mort. Na rikubaliane ukaya pvo hakika, yapvo ye État wafanye zahao. Sha wandru wasirudi dingoni hama ndize mze yahamba, ukaya pvo karidjatoshiha idjo kiri hunu mdjini hudjiribaya. Kide hali iyo. Utsidjiribaya, hauka eka ema juge wahukumu ka peine de mort, na ritoshiha uka juge, woka lwendere nga shononde, hau yere nga hambe tambu singoni. Sha inu peine de mort, mwana ma peine de mort. Hana siku ma prisonniers watsongo utrawa. Peine de mort, eze ndrongoo zinu katswendele, yani, tsizo, leo zaidi ya maprisonniers 45 watrawa usiku wa djana, mafuraka mengoni mwa wandru waka ulazimu watrawe, Shabahi Shimdungu, hatso sakafuni. Ye mndru wa mada wa peine de mort, na prison itsona sécurité, haina usiku, haina ntswa mwezi, e maprisonniers yatsongo utrawa. Wo uaminifu mndru udjoka uka pvo, udjoka uka nuwa pvo hindri. Donc, yapvo ndo pvanu pvwaliyo hata ro Badru na pvo yo hama wale yaliyo hamba iyo. Yapvo ngaridjo subutu ramba uka ye ntsingi yo kuntru ha ndziya za sécurité. Hauka ngaridjo uka ni mndru yatsulwa prison, karidjamba wandru wawo piya wo wayi. Sha pvo ngapvo zitrendwa ikao kazitsulolana ne société. Naam. Halafu hama nde heli wazamba eka ngapvo wandru wadjuwa wo roho prison hama nde hali iyo. Yapvo hakika kapvatsi mkomori, yabidi yalale yasiwo ka kapvatsi harumwa, apvo kapvatsi harumwa sécurité. Sha ngaridjuwa ukaya hakika yawo nde mavuna, ikao ndo yawalwa randzi 45 ans. Hauka ngarambilwa uka prison lo Badru, la tsi prison, la djumba la dondza la pvani. Naam. Apvo cela veut dire que ndri, pvanu Komori kapvadja paro ha prison, na sele wandru. Donc, yapvo sirikali zapvira pvala piya randzi rarongo huru. Kapvatsi yaparo fikiri ze ndrongo izo ka pvanu prison yo yo wawa, ikana mafuko mane au matsanu. Sha warenge djumba la pvani, wende ngwatriya wandru, watangamisha uka pvanu pvotsokiri pvwa nyimvua. Hau pvwa upepvo, pvwa djodjo mo, hau kezo, izo mpado za ntsaha na swayi. Donc, waka ndo ukaya, mimi hakika meyo upande wa hakika, e sirikali mi ndo hamba mafura. Sha hakika harumwa e sirikali zapvira piya surtout nda inu. Apvo ntsina udjuwa ukumweza pvira ukayo isa zipviri. Nanda wanu warenga, uka mana wakaurenga, apvo wakahamba ngwadjo ushinda wafanye pva. Nde fasiri kamba rengezi. Halafu wasubutu warantsi hama ndizo hamba izo. Ho prison hula pvasa ngiho makatili wane. Antu, wandru wahafa. Wapvala. Oyi Bobo sha oyi. Yakautrawa. Besha kadja, besha kwadja tsindza mndru. Kana tsorongeza hambo Badru. Sha hambo wala wafanye coup d'État. Wo mndru dangereux, si djau. Eka kweli, ya. Eka kweli, eka kweli. Wo mndru dangereux. Sha rimono leo hafanya post harumwa Facebook. Ihe, yeka ula mndru mathalan, na rambe mana masa zinu ndrabo, sha yeka ula mndru wa kweli. Ula mndru wa kweli yalo détermination. Yapvo kapvatsi mkomori ulo harumwa sécurité, apvo hakika Mungu. Ngapvo harara, iyo nde prison hati ndiyo kuntru, apvo kapvatsi sécurité ye Komori. Iyo nde mana rambao ya ukana, ye sirikali ngwadjikazao na ndrongo, ngwadjikazao na wapvirilizi, hunu Bobo sha hatoreya. Hende, hafanya ye coup yahe, ani, ngo amini ukana, Bobo sha mdzima, yashinda hafanya zila. Ya monte, ya déplacer Sogawa, yadja ya mrenga ntsaha ntsambu. Ya mwaswilisha harumwa isiwa la Maore. Lera ndraru na waswili Maore, hatriya foto, ili yaonese daula, ye sirikali ya ukana nyi maviri. Waka zilo ndizo raelewa. Eba ulekeza, ya ukana, entsi hatru namna wadjikazao, sirikali namna wadjikazao, eka maudu wa Komori walo pvondze, rwalo harumwa Maore, rwalo harumwa, ani, wapvuha wamba ngwandzo wende, e sirikali ngwadjo shinda contrôler, wa Komori wadjo shinda wandji, hauka pvanu ntsi hatru nda ntsi ya zisiwa, ngwambo ngwadjo shinda contrôler évasion idjo ka ukaya harumwa entsi hatru, eka wandru wapvuha wamba ukana ngwendao. Non, non, hama neli wazamba, ye sirikali, wana ushinda, no tsi ndo ukaya ngwa washashi, sha ngazo ke ntsi yahatru ni olemevu harumwa ndrongo za contrôle. Tsi ilmu, tsi mapesa, tsi zana. Déjà, kotsu hamba, pvanu pvasari sari waruka kwatsi contrôle. Hauka prison yavundziwe masihu. Ivundziwe masihu. Ridjuwa ukaya pvo heni mndru djoka djohenda Maore. Harumwa ze ndziya izo, zatsuka na mndru yatsamba tsono Bobo sha hanshini. Tsuka na mahadisi. Amwelewa. Na pvo Bobo sha hadjulo ka hatwara ndzile masihu. Apvo waka Shindini, waka Moroni, waka Ndzuwani hwandru warohao. Hata mna polisi mdzima. Katsatsamba hamono, katsatsamba mzinga rebada katsi na shombo. Ibana tsitsamba tsi mwono Bobo sha. Parce que ngaridjoka harumwa prisonnier waroha piya, rishoke danger yaroha pvo, apvo Bobo sha ngeno la uwe mndru no hambilwa ka parisiwa. She mana ramba Bobo sha ndri, wandru wahamba. Wamba wamtuhumu na ndrongo za zitrendwa za kifudjari. Na zitrendwa za kifudjari. Apvo c'est-à-dire l'homme, il est dangereux. Na apvo, eka rele wandru, eka rele wandru, Bobo sha nde moteur wahe évasion yakofanyilwa ho prison, hauka tsuwo, yende ya déplacer Sogawa, ani vedette spéciale, idja imrenge ngemkinisha ukana harengwa ha ntsambu, hauka kadjawahi yenda hata Shindini, imrenge ha ntsambu, haroha ha ntsambu handja Maore. Ha ntsambu, iyo ngopviro harimwa eka majeshi, kandani ngo yapvo, ngopviro présidence, ngopviro ani, wandru kwatsuelewa, epvanu ye sirikali, la jeshi, ikao, ye mhuu wa idara ya hazi, yadhaminishiwa ye difai, uko udjikaza ukana ntsi hatru ngasina contrôle, inu contrôle indri nilo na ye sirikali. Harimwa le suala linu. Mimi haufikiri mbapvi hamba akili ya kibinadamu. Yo tsi mtru nambe Bobo sha. Ye hadisi yaroha ila. En fait, wontso roha ya lila. Mtru namkanga pvo complicité ne sirikali. Ema namba complicité ivi. Na ridjuwa ukaya ho windji wa Komori, ndo warambao uka wandru wapvehwa magobani hula, ho windji kwatsina, kakapvatsi preuve wazingarao. Na si ngaridjuwao le pvijo la diplomate landjia Bushini na Komoro wakati pvanu larengwa. Naam. Yono si ukaya hata Bushini, waviole ndrongoo za international ye bwana ula horengwa. Donc, awo hatele ukaya, enda pvanu kapvatsi procès diplomatique, parce que ngaridjuwa ukaya, mama, ne CNT djau. Ye CNT ndrongoo zinu washitaki. Ye sindano ma opposition. Washitaki ngazunguliyao. Ila pvanu kapvadjabu ha pression, harumwa ye diplomasi ya Bushini. Ukapvala mtru ofanya djosi. Mathalani. Sha pvala ritsidwaze, pvala ritsidwaze ba Bushini tsena, Bushini wakati Ratsiraka, ika le beshi langu lo djema, ya wa harumwa ye sirikali, ngapvo ma évadés waka Bushini wahadja, ma réfugiés, ikao, wao wakana wababa wao wa Komoro, no Bushini wa déplacer avion makhsusu. Quitte même, wadja warengwa wa mahakama, ngapvo wadja warengwa mahakama wiho wiho, nele jeshi la Bushini, waredjezwa Bushini. Ngwambo ikale o Komori pvahende harenge Bushini hudja hunu, ani yo tsi ndele mikataba ya Komori na Bushini. Sha heli relewa, Bobo Sha heli yaka urengwa. Rambilwa ka Bobo Sha, baada nge Bushini ha demandé asile politique. Demande d'asile. Il a le droit. Ikubaliwa, kedja kubaliwa, e question ika yapvo. E question ika yapvo. Ikubaliwa hau kedja kubaliwa. Parce que mndru udjo udemande asile, no mndru kakanikiwa. Oui, sha ka mndru ha demande, apvanu ngarelewao, sha, hama ndeli wahamba ukandza ndo ukaya ngapvo mikataba ya extradition entre Comoriens et Madagascar. Yexisteo. Ikubali. Sha ka mndru hasa demande asile, pesa kutakubaliwa. Sha raha, wedjala wa djawabu la RFI, apvo ngwa protégé, harumwa droit international, yapvo tsi ya Komori, au ya Bushini, au ya Farantsa. Apvo ngwa protégé, parce que siku ndo ambiwa ka non. Waka udjaro. Halafu demande ka nkuru. Waka, wanu Bushini wara mwe pression. Waka udjarengwa Komori. Ka nkuru matsuku bala mwa haraya. Waka udjarengwa Komori, handa. Mehamba mumve Komori. Waka udjarengwa. Handzia za diplomasi, za kutsasanya wandru, ngarelewao. Waka udjarengwa Komori, handa Bushini. Djadjiruka ya Bushini. Wari mwa pression ne CNT, parce que bali sha kwatsu sandali, sha ngaridjo ka ngapvo effet, hein. Naam, naam. Ngapvo effet diplomatique. Halafu effet yo ya wadjiri ya Komori. Ukapva ne bwana iko linga sina sabi wana zinga mwenye dje kasu dwari fanyeje, djerile mwene habari ya Bobo Sha we. Halafu wa profiter pvala mtaza, parce que angalia, e mndru yadungwa djuzo Badru. Mndru ambilwa ka atumla itso sha kidjabari. Yandende yafanye posto leo riyone. Sha pvala kadjaruma mndru. Yafanye posto riyone. Yo nde mana ka wandru ngwambao ya ukana, ani, pvanu sirikali wanu ngwadjikazao, pvanu enge, besa ma opposition ngwafanya ufenya harumwa le suala linu, sha enge wadjuha, mkinisha ukana sirikali kodjadjo shinda fanya résistance harumwa suala mada linu, ya uka e sirikali wadharaulwa, washindwa ni mndru mdzima. Ulekeza ukana enge madhwamana wa opposition wanu, hau wandru ikao ngwao kinyume na Azali, eka wontsi pia wadjuha wahimi, wadjonesa, wadjoshinda pvwake résistance harumwa ye sirikali. Mimi ye sirikali ya Komori, en fait, mimi amtsofanya ukaya mbe sema ye sirikali ya Komori, même de kanya de nevu, sha amtsofanya ukaya mbe sema ye tso siswa pvontsi. Mimi, e mana tso siswa pvontsi, ye malezi yahatru, le heli la mbishi. Sha ntsuona uka wandru wandzo warume nvu, Azali yatsu de savon. Sha ndo ukaya, ngapvo ilaki hatru. Ke pvanu mimi, na système za bari, e pvanu mdungo mdru na wo mdru za bari, déjà roho nkuu yahatru. Sha Komori, karitsina untsi bo Badru, ya ushindarizie mndru ake kadjafanya kudeta, ya ushindarizie mndru ake karenga Azali otaji, rishindi, hata Beit Salam kanga ndzo rengo tiro ngana mbara remasi. Marahaba mendji. Marahaba mendji mwananyasi pvwa ripara waonesa fikira yaho. Ngaromba wonyi wananyasi ikao ngamdjihundrao harumwa le siwa la Maore, mripare mdungao o mpango watru unu, mripare ili mrinike windji wa maelezo djuu mwa yele suala linu ha ukana riono ezadjiri o usiku wa leo inu, zisa thubitishiha ya ukana Bobo Sha nge harumwa le siwa la Maore, naye haonesa kweli ya ukana hadharau emba uvirilizi ilo na le jeshi la Komori, wandru ikao ndo wakana epvilizo ha ukana, haonesa ya ukana kweli, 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 zinu hanywa zitolwao, no wandru wadjikazao ya ukana ngwaona sirikali, no wandru wadjikazao ya ukana ngwaona sécurité, no wandru wadjikazao ya ukana ngwaona uvirilizi, haonesa ya ukana eka zidja za évasion, eka zidja za ndrongoo za miudjuza, zidunganao ne zentsi za ulemengu, o usiku wa djana Bobo Sha hathubitisha, ha ukana, haroha usiku wa juzi, o usiku wa leo inu hapvesheya barua ye mhuu wahe daula. Hapvesheya barua ye sirikali ya ukana, tsi ndapvo kahende Maore basi, tsi ndapvo kaharoha Komori handa Maore, sha hende ngudjitayarisho ndaye ne komando yahe ikao ndo yaitrendeya, ili waredjeyi harimwa e masiwa ya Komori ha faida ya ukombowa ye Komori, ha faida ya uredjeza e tournante ya lesiwa la Ndzuwani 2021 harimwa elesiwa la Ndzuwani. Apvo nge wangalizi watukufu wahe Facebook FM, rimwambieni ukana usiku wa leo inu, yo nde mada yarihantsi pvanu bahi. E mada ya wanduzatru wa Seleani, wandzo wadjiamue harimwa le suala linu, wapara ya ukana Hadji yaremwa zifungo za mtolwa roho, na hunu wangwambao ya ukana Hadji hawamenye, sha hunu warudi wakubaliye ya ukana Hadji hakautoa ushuhuda harimwa le suala linu, sha nkodo ikayi watswa. Mwananyasi ripara, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, habari za masiku kwezi? Jeje Songo. Jeje usirongoa ntrini? Ça va mtru wangu, mwangavu toujours. Mwananya mwangavu wao rakuvulisha, rakulindria, rakutsaha, rakutamani mtru mardo wawe, uwire pvanu paro le zefeta zintrongo hali zilio. Mwananya Bobosha aonesa umangavu wahe, aonesa intellectualité yahe, le razirongoa zinu, harimwa le suala la Maore. Naye amvelesha barua mhuu wahe daula amba enda harimwa le suala la Maore, ba kondo djipréparé. Safari inu nde Azali nde atsoremwa ziminoti be tsi Bobosha. Wo usirongoa ntrini harimwa le suala lo, mwananya mwangavu? Marahaba nyindji bwana, ndo mrongo rabuzi anda tsimfeleshe ya Bobosha no wantru wahe wawasili harimwa shisiwa sha Maore. Mwezi Mngu atso kibala na maesha hasontsi watuka Mngu apvendze. Inshallah. Rike pvahanu pvwadzima rabuzi anda risikana, harimwa entsi yatru wasikara homba yezi, rihombe na djau, inshallah taala. Yo ya anda. Naam. No kamba pvale Mwezi Mngu kamkadiri yamba afe. Mana qualité ya kwize wamba waye akotsaha mu ya Azali. Waye awono ntrongo za komtambishiha. Wele wade ahima avutsa marongo amba vraiment lazima ni amjile mnyaulezi hiyo. O modèle yafanya akana gouverneur wa Shindzuwani, wa pwani ya yesi. Wele wa, leo gouverneur azihiba bolwa, mana ile tsi ndo na sharia. No handani. Wele wa ule mtru wa Azali, pvo wa bolwa, aja hima mkontri na ule mwananya wo shipvo hali pvwadzima, na waye, ata mtie nzu majina aja muhedza na Azali. Azali aja mrenge anda muhibi Bushini, na yaka pvo raya wa réfugié. Wakati wo poti, mana mi ntsi rongoa. Rongoa, rongoa. Poti ala afanya maguya yahe na mshwayi walo anda mrenge, na wangina, na wangina, ata wamwasilishidza Komoro. Ana baki Komoro afanyiwe zitindi, mana mnya wa anda pvola wo mnya wa tati zangu militaire, ishi namna djauleni, dakana ya kom, wamtisize pia shito zile. Rongoa, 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 rongoa. Fait des comptes, à la fin des comptes, tsule aja baki anda ya vutwa pvale. Wakati avutwa pvale mana mi tsimsuive pvale alaguwa. Arongoa alhamdulillahi rabbil alamina, wanyawo wavundze prison. Wakati wo rilawa, rende ribahatisha wako lawa wangie Maore, wa msikini ya wambili na djau. Vavo wala wa groupe wa wasili Maore, mana mi tsimsuive harumwa radio moja ile waka hule, na kola gwako. Arongoa marahaba, Mwezi Mungu anivukisha, alhamdulillahi rabbil alamina, na wanyawo wabaki Mwezi Mungu atuwavukisha, wami tuwasili Maore tsanu. Ndo kamba pvale mwanadamu kangishiwa mba waye, lazima nafe pvani, katsojuwa fa. Kabukia. Sikia, sikia. Mwezi Mungu amjalia ana maesha. Mwezi Mungu kamisia maesha, ana mariziki le mbinguni. Be ulalo na roho mbi na waye, mana wasi kaka lazima niri mengana, mana asiri dirongo amba wasi ma Islamu. Welewa? Ndo abasani Azali hala ko didaro mbane mwane kona mwamrenge. Alo mrenga taja mpara mono nkashinda mtania ri pana Mwezi Mungu kamwimbia asa iroho ya yalawo. Wako kasijua, umito wahe mba Azali, au nde Hamisi, au nde wantru wahe. Allahu yaalam. Be Mwezi Mungu amvukisha pvale, na katsu roho mbi. Katsu regea mana pvale lazima ni, ndo pvahanu ritsojua we faraha, yalala pvale, mba lazima ni avola uraya he, mana waye aka, mengoni mwa mntru aka hata la prison, lazima na kola réfugié. Marahaba mwanya, marahaba mwanya Mangavu, vavo risimnenga mnya wangina vanu pare yarebe yahe fikira djumwa izo ikao. Marahaba na jao. Marahaba, marahaba. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, namna ikao ngamdungao barnamaji hatru ya leo inu, rimwambiani ukana Bobosha, ikao hende harengwa harimwa lesiwa la Bushini na isirikali ya Komori. Yakanasibishiwa ya ukana harimkinishiha ukana yende cerveau yakaupanga ze mine zakahandza ziuse ye avion yakahandza ibaliye Colonel Azali Assoumani. Ulawana ne procureur wahe jamhuri, emakati rizambao yanu Bobosha hapvesheya isirikali barua ya ukana hahisa hawaswili harimwa lesiwa la Maore, naye bila shaka ngudjihudumu yaredjeyi harimwa ye masiwa ya mwananya yabaki. Mwananyasi ripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Allô? Mwananyasi, eka ngorishiliyo ngudjoziya internet udunge telefoni. Allô? E mwananyasi kaundru akauripara pvanu. Allô? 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 Mwananyasi kaundru aripara pvanu apvasa inu, hayina udjo ripara pvanu, natsishiliye internet, oka, eka mndru ngushiliye internet, yapvo mndru kana ushindo uridunga sisi, mndru naishiliye telefoni. Mwananyasi ripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngodjo utsidunge internet, kayiri udunge telefoni, urentsi internet, oka pvo ngodjishilo nkado mbili. Ah, pvanu ngamina fixe, ntsudunge internet. Sha utsidunge, oka pvo ngwandzo wishiye izo wambao harimwa internet, yapvo ngodjo ndo tawa. Kayiri uziye internet, udji concentré ne telefoni. Tsiziya, pvanu ngaho imndru ulo na portable bapvuni pvanu, sha mi ntsina, ewa, ngaradiso dasi na ndo bikozi. Ah, mimi upara mdada Biswalihi. Naam. Ngamia shi hunu Montreuil. Mdada Biswalihi, ngasina mada mbili usiku wa leo inu, ndo mtawo wa baadhwi ya maprisonniers harimwa ye prison ya Moroni, ikao viriliwa bila shaka ni wandru wa kinafsia, nana le jeshi, e gendarmerie ka karibu yapvo. Bobosha nge mengoni mwa wandru ikao ndo wandjia harimwa mvanya uwo, wawaswili harimwa lesiwa la Maore. Na hunu sirikali ngwadjidaiyo na uvirilizi na umaîtriser entsi, na hunu hayina yandjia ngudjo haroha makati ndawo wayo. Omdji wa Seleani ya Mahame, wandzo wadjitowe harimwa ishe itrendwa shadjiri na hunu wakaoshidjuwa, wapara hadji yaremwa zifungo za utolwa roho. Opvande waho ngufikiri namnadje harimwa zimada mbili izo? Ah, marahaba mwanama Badrudini, naam. Mimi ngamwandiso she itrendwa sha mwando. Hawonesa ukaya owa Komori. Naam, na ilazimu welewe ukaya sécurité rilo nayo pvo ntsi dju. Kayitsi tayari ya utabisha wana wa Komori. Na iyo nde mana maprisonniers wanu wadjuwa waroha hata wa déplacer hata wawaswili Maore. Ha tafsiri. Ima, ngapvo problème ya ukaya, ema, mana wahe sécurité, le jeshi ne ndini, engwadjuhao dje. Haukaya kwatsuone ndzia ya lazimu wadjuhe. Eni wakati, ema politiciens, mahususu ndo walo pvo ntsi dju pvanu, wadjo djuha wakubali omroho pvanu, wawaswili Komori, hama nde majoueurs wakahenda wadeliye yentsi, mwono hena joueur mwa Mahame, mwono heli wa Mahame wadjuha. Mbadjini, mwono heli wa Mbadjini wadjuha. Ila nde heli ye madhwamana wa politiki wahe ntsi yahatru, o wakati wadjo djuha pvanu, wambe ngwendo Komori, wende wadafiu ye Komori. Apvo wakati uwona owananyasi walo harumwa ye sécurité, ye police, ye militaire, wadjo hundre ndzia ya uhima wakubali ukaya ye ntsi ngendo nayi, hauka kwatsi no udjuwa wakauhe, hauka kwatsi one ndzia ya lazimu wakauhe. Sheni wakati owananyasi walo pvanu wadjo djuha wende, owakomori wadjuhe wende wawapvahuwe ho terrain dje majoueurs wahatru, e sécurité yahatru ngamiswiri ukaya wadjo himiliya yentsi, sha kwadjadjo hima hautabishe maraiya. Iyo nde mana maprisonniers wafungwa bure, wadjuwa waroha, ntsi duwa zo kapvana prison iliyo, apvo ndo pvanu gendarmerie iliyo. Apvo pvaka sécurité, yeka pvadjaka téléphone yahe sécurité, yeka pvadjaka namna ya contacter gendarmerie harumwa 1 minute, ko pvo gendarmerie no harumwa e prison, iyo 1 minute, ye ma prisonniers wala wadje hata wadje wende warenge bateau ende ndo kaya, e sécurité yahatru, waono kaya ye ntsi nge ngamiyao, sha kwatsi hundre ndziya ya udjuwa wakauwe, hoka hotsodjuha pvasa wahimela bunduki wambe Azali roha, yo tsi ndziya normal, hama nde kauwa Komori wadjuha, awe sécurité wawombisa. Iyo nde vuwe, iyo nde fikira yahangu upande wahe sécurité. Naam. Upande wa Seleani. Le suala linu mimi nuka lwa pvili. Apvo ngamkubali, hene mna Seleani wadjeleza, sha ketsu wonesa ila namna ya lazimu mdji wa Seleani waonese usoni mwa affaire inu. Hauka ine tsi zamba omwando nuka, nge lazimu emidji yahatru watukuze sheo shahao. Hauka affaire hama nda inu yahidjiri, apvo ika ulazimu wa Seleani wamboka, rikari nende hukuma fulani yaho wandru wanu. Hapvo kwa wayi mndru mbaba, na mna mdji, na mndru mdzadze, o wandru wanu waka walapvwa mdji, au waka watolwa mdji, she shitrendwa shinu wakahenda washirende ho Mtsangani, hapvo ko kwadjaka hunu mdjini, hapvo rawalapva mdji ha ndrongoo ikao ngazirisa tsabu zakaurisa. Sha ndo ukaya wazinaswihi, wazamba wazinaswihi, sha kawadjaoneseha alama ya ukaya eki mdji irengwa, dhwamana irengwa, ili wo mdji utsipvuhe sheo, ili shitrendwa hama nda shinu sha zina shitsibariki harumwa mdji. Apvo nge yapvo sisi, karina udjuwa ritso force Seleani ukaya, apvo nganidjao, nganidjao, sha hula ukaya waonese uke mahakama, wapvitse mahakama fulani, tsi nde namna iyo uke mahakama nge lazimu yanene she shitrendwa, heze avertissement 12 zaoneseha, be shwale woni hadjo urentse mndru mshe, sha imahaba yahe kedja tsongeza yadjo yarentse mndru mshe, apvo ko handzishiwe ya nsida idje ipvire he namna ila. Apvo nge iyo nde fikira yahangu mimi ndziwonao. Marahaba mendji mze wahatru, randzi dahi ho Montreux, pvwarinika e fikira yaho, renge mwananyasi mradji natwe. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngasi ndasi na ndopvi kwezi? Nganyi ndanyi na Mmadi hunu Nisi. Mmadi randzi dahi ho Nisi. Bobo sha no wandru wahe ngwadjihundrao harumwa lesiwa la Maore, makati rizambao yanu, na uwapve habari wa usoni mwe mhuu wahe daula, ya ukana wende hadingo sha ngwadjo udja hauso harumwa lesiwa, emasiwa yabaki. Na hunu entsi yahatru e sirikali ngwadjinasibishao na ucontrôler yentsi ya ukana ye situation ngiyo sous contrôle. Na hunu haina yandjia harumwa entsi yahatru, ngudjo uroha namna yandzao. Waseleani, watamani, hadjia harumwa zifungo za mndru yatolwa roho, bahari hatowa roho. Na hunu waka udjuwa she shitrendwa shinu, he namna shaka udjiri, walahwa, walahwa, kwadjashindo fanya mba ndrongoo, kwadjauzia ra udjarenga letiho. Upande wahangu namnadje? Ni handani ngambo sho marahaba pvwanika omrongoo ndo ukaya, amdjuo upande harumwa emada ya mwando ndi upande wa Seleani, harumwa mdji mtukufu wa Maore, mdji wa Seleani. Marahaba. Ama zitrendwa hama nda zinu, ngazidjiriyo hena wakati, hena wakati. Seleani shidjiri shahe mwananyasi, mwanashe watru ola, yatsokorongo mhono dja ungulwa dja ukomsa, wa Seleani wadaza watsuria djise ndrongoo itsoka yontsi. Pvanu kapvadjapvira mahakama, kapvadjapvira zifungo. Leo mwanamshe hakana mdrume, hakana hawara. Halafu mimi ntsuona, he akili yahangu au he kiasi yahangu, mdji wakodjuwe zitrendwa zinu. Ikao yambwa kaya ka mndru hazidjuwa waziwono nge lazimu mndru aziharaze, yaziwaniye ya kiusilamu. Juzi pvo zadjiri, ngwaonesao harumwa ye réseaux sociaux, yokaya wo wamlapva, sha wamlapva kisilamu. Na pvo iko lazimu wakadimiye wo mndru rawe djasiha. Yapvo mwanamshe, ntsuona yokaya yalawa au yatolwa mdji. Ntsuzona hadzitso djema, eka ngapvo hukuma. Nge lazimu wo mdji wa Seleani wadjuwe ka wakatoro. Yoka wowo waka mengoni mwo watsanga. Harumwa le suala linu. Nge wakati ula ila pays de mort, yoka leo mndru yolwaya, baharu ahitswa. Izo ina wakati sharia ngwajujwe namna iyo, riono waili wa juzi, rone Mhelendje, rono Mdahubini, ewafanyiwa, ngwao yapvo, ha? Ewolwaya kwadjolwaya. Naam. Apvo itsoka hambiwa djimbo, yokaya ngwadjo hulwa, sha kwana hulwa. Apvo maudu ngwadjo ruha yapvo, wende wapvundushe hitswa. Mweshiyo. Naam. Bon, mimi wo ndo upande wahangu ngamono ke mwanamshe hola pvwa mdji, au iho tolwa mdji, mi ntsuzi wona ha dzitso djema. Naam. Eka ngapvo wandru wadjo zona ha dzitso djema, ukao mdji wa Seleani watowe mwanamshe mdji, ba hahibwa, halafu ye ahibiwa, ye mdrume ahibiwa, ye mdrumshe ahihowa mdru, zo ziwa djine uka lazimu ya hukumulwa yolwaya. Marahaba mendji, marahaba mendji. Donc, halafu upande wa Bobosha. Naam. Upande wa Bobosha, mtsambe ka kapvatsi sécurité. E sécurité ngiyo. Sha ngiyo. Sha, wakosongeza ende yafu, wafu upande wa rohe. Wala, wandru ikao ndo walo polisi, le polisi, wakoza one zembi zidjiriyo. Halafu ika wadjibu, wowo ndo watsongoleze shaya, ye namna ikao ndo wadjo ufanya. Eka Azali ngena ndrongoo zofanya, ilazimu le jeshi, gendarmerie, wahundrane na hukuma, au wahundrane na section, yotolwa parce que wo ndo washangiriya ze ndrongoo zila, e mana wala waroha, wala wo ndo watsongoleze shaya. Marahaba mendji. Parce que wakahono kangwadhulumishao. Marahaba mendji, mze watru waripara, ili wonese fikira yaho wakati sauti, Mungu arinika mwananyasi mdru adjina omrongo. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum, Badruddin, alaikum salam. Wewe mwananyo Kadhafi. Mwananya wa Kadhafi, randzi dahi ho Lyon. Ehe. Bobosha, hadjamu, hadjonesa ya ukana, koshijo shinda shimziye, eka ndo utawa harimwa e prison ya Moroni, ya ukana, e commando yahe spécial, wapveha soga wa spécial harimwa omdji wa Hantsambu, ulawana ne zambishi hao, lera mfukare na uro harimwa e prison ya Moroni, hapveha ubeiti, usoni mwe daula, randzi dahi ho Mayotte. Upande wangu djamu namna djari mwa suala linu. Mimi ngami harumwa upande wa Bobosha pvo yatawa, sha ila sela ntsina ulindjia. Umuhimu nakandza nambe, tsikandza nimbeshe marahaba, nimdjuluza deni. Naam. Nana ngamombo Mungu, izo yazamba yazitimizi, nana Mungu nadjalie unde wananya, wa makumpanye, washinde waredjei, hamwa she isiwa sha Ngazidja, émission yawe réussie, ngwadjalie watowe Azali, wadivie izo wadhumania. Halafu isa kwa pvili, tsisha ministre leo waonesa ukana, wakati ma prison ya utawa watswamia upande udanguha. Yapvo ani yo dalili za kandza rimwambeni ukana, upande wa sécurité, izo ndrabo, pvamwandzi zo wananyasi wahamba, owalo yapvo walemewa, pvanu hata le jeshi mwana Mabadru, lo lilemewa. Sha ndizo ngwalindao, owandru, ketsi kana udjora mbele position. Wanu position, mana mutsi ngasoma le position, position wao, kwatsu tabiao, she sontsi pia ngari tabiao. Ngebidi population, wa réclame, ngesa ila ndapvo ridjo wone majeshi, wadjo répondre. Mana tsi ndo le position, parce que pvanu, mwinyi kakaandza, tsodjo ka habaki adungwa Azali za ezikiri, hawasani Hamadi. Sha pvanu, inu ndugu yatru sontsi pia. Wono, mwananyasi Hamadi Gazo, la tsi mba opposition, la tsi mba politique, natso ulowa. Wono, inu ndugu yatru sontsi pia, yapvo Mungu nadjalie upande wa Bobosha, nana ngari parao, o djamaa ndaye, eka ngona nvu, Mwenyezi Mungu adjalie, wende watsanganye djamaa ndaye, wafanye retour, yeka Mungu apvendze, udo pvamna kana nambe ukana Mungu nadjalie Bobosha wana liyo, Mwenyezi Mungu ambe kidala, wono, zila ndrabo ya kazi wakakandza te bombi, Mwenyezi Mungu nandze ike kweli, ishinde ireishe. Mwanama Kadhafi, mwanama Kadhafi, ngapvo mvwanya waroha makati ya mwiso yanu, ridjuwa yokana, harimwa ye makati ya mwiso yanu, walawa noti, harimwa ye daula yokana kapvatsi ruhusa, kapvatsi ruhusa ya mndru ulo harimwa ye yezi, yani ndaramba, danu makadri wahe yezi, yapvo karamba, danu ulo harimwa ye ndjizi, kwatsina ruhusa uroha pvo ntsi dju. Izo zidja namnadje? Mana hindri ni mvwanya hama nda uwo, owandru wa siasa wazilwa, wambwa kwatsina ruhusa uroha pvo ntsi dju. Epvanu, ye harara iliyo na sirikali hindri? Eba, iyo nde pvanu rwambia ukana mba ndizo wananyasi waonesapvo, pvanu sisi, population tsari ni question de ombini. Shianda kindase, mana utsidwaze, mana amwendjezo mbapvi, mwanama Kadhafi, mwanama Kadhafi, mwanama Kadhafi, mwanama Kadhafi, kipasala kandi kamtsungure makotsi. Mwanama Kadhafi, ngamrengo numéro tsainu ya lapvo ndzera ndzi ngaridjo uridiri iparane, mwanama Kadhafi. Na mwananyasi ipara, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Naam. Mtoto wao hunu pati yao ka. Ngaona, ngaona mrongo. Wanadamu wadjidjo ushinda wende walale, wadjidjo ka tranquille. Ngaona mrongo, tonton. Endelea, tonton. Ngaona mrongo, kwezi. Ingia pvo, tsipvo sha marahaba, wanadamu washinda wadunga mpango unu, hena mndru yashinda atekeleza ze ndrongo zahe, yapvo, iyo tsi mbi hauka, ini tsa inu mndru adjela inde mba teleri lo niyo. Endelea, endelea, haina tonton. Mwana mkomori hau, wana he dunia, wandru rongo wedji, Wanu wetso tamba bize tambu nize hamu. Hakika, hakika, ehe. Ino ndo pvanu rishindo reonana. Enge yapvo tsiwo sha marahaba usana ne, enamna haini mwanadamu yashinda yapara. Hauka presque wanu watso shinda wajuliana apvo pia. Ewa, eza saa zinu za usana no, hata wo pviri zo Mnyezi Mungu yadjaaliya, ike wabakisa na haina mndru ika hafanya, kadjafanya itrendo idziro sha udhulumu e Komori. Endelea, tonton, endelea. Mnyezi Mungu neze ndziya zahe, shinde ya roho yadji tapaliye mba. Mnyezi Mungu yadjaaliya ukaya harumwa yezi inu, ngwaripve ushindzi tsi hali yapvo. Sha pvapvaha tsi wo ungoona. Hauka sa iyo pia wakaya pvo. No sa iyo wapviri wende zawo. Wadjashinda wazingara tatawo. Owendji wende wahe harumwa ze toli. Wakaudo waparo kabunga tsi pvanu nga tsi pvanu. No kwadjashinda wawazingara ta wawarantsi wende zawo. Emwe shiyo. Ngarelewa, ngarishiya, tonton, endelea, endelea. Wandru wendjina wakamba wazingarwa pvo sa wandru watsoka walibalabala warudi wauno kari kwatsina pvo henda. Warudo waredjeyi yapvo pvapvo. Ngorelewa? Ngarelewa, ngarelewa, tonton. Nge apvo ze dua, nari zidua mba ze dua nde, apvo ze alhamdulillah, nge zidja hamba pvi hamba pvi. Mnyezi Mungu ngudjo djela tsi hale apvo, tsi hale. Ngudjo msisa pvontsi, ha usalama salimina, hata yeye, waye yashinde yadjuwe ka, upve utsi ndrongo ndjema. Ngorelewa wo. Ngarelewa, tonton, endelea, endelea, ba ngarelewa, endelea. Hauka, woyi mwanadamu ikawa hadjirende ukaye mndru wa pewu, tena hatso djifanya rangu mwenshi, hatso djifanya ka ye population ya Komori, wode nabi wa, na halu hodwa hamu waka mwanatso. Naam. Kuishiya sa zila rangu madona na de mwendji waka uzongoka, ola mbi kawo ra ere famiya he, waka uzamba mza makono kona na zindru zindru mwandziyani. Hai. Sa ila rangu, yadja, ya bole na burso na yala wenda za hende ya boulangerie, yadja Komori mojo ka Komori ula kauna ula. Besho haba la diplôme yo kakausa mandoko zafanya mihare na madipe. Ya bo hatso paramba pvanu hapilwa. Hantsiwa, hashindi hakazana, kazana, kazana. Haina roho ndjema yaho wa Komori. Hata tsola hashindi hapara, hashindi hazoyamba ndrongo za umiliteri. Hata habole daraja ila na tsola wandru wadja yapare daraja ila, hali haka wa toujours, mwanadamu wa, subhanallah. Tonton, mwanadamu wa pewu. Tonton, tsola toujours, zila ndrongo yalawa nizo, ya hadja, yashinda yapara pvanu yapilwa. Sha toujours, pewu wahe, toujours kanya shinda ya. Sha tsola rangu we makati ya buhamatso, haimila maprezida na uwa, tonton, hata, tonton, amba ndrongo ya bukarjelewa, tonton. Zungu ho, e Komori ya wadhulumu. Yeye harudi akaurengeza mwenye yeye waye, yafanyize kudeta zile. Enge apvo, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya ke, apvaha sa elewa ka, wa Komori pia wamwone soka kwatsi naye. Ngoshiyo. Tonton, amba ndrongo ya bukarjelewa. Wa Komori wa mbuze roho na, enge apvo wase hale waka Mnyezi Mungu aronze Mnyezi Mungu ngudjo mtowa hao haraka, wandru washinde wapare mwanadamu djo sikina mbapvi ya ntsi ila, ze amani zilo harumwa ntsi ila zishinde zifayiwa na Wakomori, na tsi ndrongo nyangu. Mnyezi Mungu amtowe pvala hao haraka ine groupe yaye. Tonton, tonton, hamba, ngonelewa? Ra karjelewa, tonton, karjelewa, hamba ndrongo, hamba ndrongo, karjelewa. Hunu mdjini hula wamba, wasangwa, watambisha we mdrumshe wola. Iyo, ke lazima mtambisha. Ye mdrumshe wola mdru lona duka kasi yapvo. Aha. Tsuwa henda ta, akana mdrume wa halali wa isha, wapviri ndrongo za shupewu. Apvo ye kata harumwa hano toka pvo, yenge na habani. Kuyashinda yapara wandru waili wararu wa ndrongo zawo, apvo ye ndrongo, tsi ndrongo yoka wahimi wandru wamba mtru wawo. Wanu wanaume wadja wafanya upewu laka, ola ya lawa ndrongo za duniani. Apvo yo tsi mbe lazima atabishilwa hata. Wo tsi mbe lazima atabishilwa hata, ukaona wa ide ya izungusha ze ndrongo izo, za baki apvo zo za Mungu. Tonton, karjelewa. Hata wasulu hakini, Mnyezi Mungu ndadjo djo zo kamfanya. Aha. Ngonelewa? Karjelewa, tonton, karjelewa. Karjelewa. Kedje ko lazima ike wapviri ndrongo za shi, upewu niveau yaho mdji, ka lazima wambesi tranquille, itsiyo ngedjo para no kange na ulezi ya. Apvo yo tsi ndrongo nyangu tsena. Karjelewa tonton, hamba ndrongo yapvo, karjelewa. Ndrongo nyangu tsena, enge apvo Mnyezi Mungu ngudjo ripveza hayi, Mnyezi Mungu aritowa harumwa ze nyisongefu. Tonton, ra karjelewa. Mnyezi Mungu ajaaliye ke, ye zinu nge dingo inge, sawa, sawa kasi yo. Hamba pia hamba, ze ndrongo tsi zo ngazitsungoenda no hudja. Tonton, hamba ndrongo yapvo rakaridjaelewa, hamba ndrongo yapvo rakaridjaelewa, ani wandru kwadjaelewa ndro ze ndrongo. Hamba makalima mayili yapvo. Hamba Colonel Azali Assoumani, hakahuza makonokono na mbapvi za ndrongo ndrongo. Ani wandru kwadjaelewa, hakahuza makonokono namnadje, arudi tsena hamba ndrongo yapvo ya ukana, we mzade, yandzo yatolwa mdji, hakana mba duka, hakana duka, hakahuza, eli ni duka hindri, ani, ureleze ndrongo mana. Pvala oya Assoumani pvale makati yaka uroho masiwani, hwende ya mbe mwando ya pvondze. Naam. Pvala ola haroha na diplôme nzo ngina mkana baraka. Tsi nda ila adjani, yesha ngodjuwa, entsi yatru ya, ila ntsi, Isilamu, ntsi ikao, yo wakinaya. Ono tabu zindji, wandru sikiniana. Yeye halafu wandzeno diplôme ngilo djina hadja. Diplôme ya, olioka ende hata boulangerie, yadofanya ebe madipena ya ndini, ya hula militaire. Ya, wandru mwono kaye mwanadamu, wahaka kudjituliza. Ngodjo mndru hata ya renga moni. Hatilo hamba be hamba be na endelea hata. Ha? Wala madhwamana wakaba na kwadja mtambisha. Ewa, bwana, habala diplôme. Ya angamize Komori, habala diplôme, habala diplôme afanya mkate. Yaani, pvanu Azali habala eka mtowara ngoma suwani ule, ina diplôme afanya mikate. Mkana baraka. Naam. Sha kabala makati ya haleila. Naam. Wale mba boulangerie ka ule de ya Kalfani. Mwesheleo. Naam, naam. Donc pvala, donc wazofanya mikate. Wanoka udo tiankuni na urebejize wafanye risha. Ongeo. Yeye, aweke djedjo kayika diplôme mbisha nda baka, haja na noshonga. Ha, iyo ndiyo ya sokuma si ula militaire. Ewa, hafanya, akomanse mwenye hafanya madipe, au? Ewa, mwono ka, mna mwile makati iyo, wavon mtia direct ukaya, udjo shinda ya staweka havaze nguo. Ngwelewa? Ngarelewa, ntonto, endelea, ntonto, ngarelewa. Wavon mndru hambari, hambari. Na pvala toujours, madame Ngodjwero wandje na yaho wa Komori. Naam. Sha ile ka udje irangamiza ukangalia, rangwe makati ya shindo rangamiza dhwamana. Sha iyo ye namna zero wazala wa Komori pia. Wandru kwadja zidjuwa, sha pvapvo, wandru wa muhema, atongo wadjushe djuwe. Naam. Wandru kwana tsorenga mndru tu, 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 iyo. Kwana tsorenga, naam, naam, ngarelewa ntonto. Sha, naredjei harumwa sha, wala ile famille, ila si famille kao, wandru kwadjuwa hamba ka ye famille kana hindru. Ye famille yakauza, wakautsuzana, mbatana na zindronzi ya mi. Yo tsi famille ya banda. C'est-à-dire, ani famille yaho kahuza hindri. Ah, karidjaelewa. E famille yaho kahuza hindri, onzi yani karidjaelewa ntonto, wakahuza hindri. Wakautuza makonoko, bana, kuja, ne makonoko ya, rikauda makonoko ya shizungu. Ndjayaona, mi mnanyile haku, ntonto ndjawahina yaona, ureleze ndro, mana ngodjoka mi mnanyile, ani, yapvo ureleze wa Komori waishiye ndro, ya makonokono, yani, mamosholo makonokono msiru, mudjwa makonokono zila, yani makonoko, bado, kuja, waishiya babi makati ya Muhammad yakahuza, ze langi langi, wa langi langi wa Muhammad Abdu. Tonton, mi mnanyile, mi mnanyile, mi mndru wa 81. Hayi, basi ngo, yo, kuja iwe, wana babi sana ya shizungu, babi makonoko ya shizungu ale. Ah, ndjayaona yo. Ya, ngonelewa? Ah, namwendelea. Awona kati yayo, kana, yakaurenga masi makati yayo, awo iyo, famille yayo waka ushinda wanika ege uzana abi. Ngwelelewa? Naam, ngarelewa, ntonto. Obe toka wanga ni yaka, yashinde yapare, vanda nge ya waja para, hatulo wa hari yapare, diplôme yo haroha, ukaende yasome ingénieur je. Sasa yo nde inoka, tu, Komori, ile ntsi ikao yo tranquille. Sasa ntsi ya zeo ndoko za tabu. Naam. Ye mzungu nde so jasa ma problème na mashaka, sha ile ntsi ikao huozo na makati yo, ze maadili za ka Komori kazika ne dadi. Ngwelewa? Ma, karidjaelewa ntonto, naredjei harumwa hadisi ya Seleani. Pvanu hamba ye mzade ula Seleani, hakana duka akauhuza, hakana duka, ani, linu duka hindri na kanilo akauhuza. Ewa, harumwa wi mzade wa Kiseleani. Naam, naam. Mwenyezi Mungu ndo mahasina mwashidenga lo naziwana. Ehe. Ula siku ya lazima ya sandishilo ka, haina mndru nge na ze ndrongo zahe. Naam, naam. Yeye kadjaka udjuwa, uka ngazidjo enda tazidje he namna inu. Sha haina namna Mwenyezi Mungu amkusudia ziumba he namna iyo. Apvo wandru lazima wana mlodo wana ume uka, wo imndru yadjuwa. Hesa ndo, hesa ngara Mungu sha, kala lazima ramba ndrongo, sha, wo imndru yadjuwa, wandru wa mdjini wote na wadjuwa. Hauka mndru so hale Canada, oyo bavuni, ya biende na menya ndoda wandru yesu ndrongo nyangu. Ila uyo, we Kurani nde suka sawa, wo mfanye namna iyo, ngwelelewa? Naam, ngarelewa ntonto, endelea. Awe mwana mshe ka lazima atambishoka, We ungo welewo ka mwanamshe wa mndru, wandru waridhaya. Wandru waridhaya, tsi wandru wa lazimu watambishilwa ku. Kedja lazimu atambishilwa, kedja lazimu, wandru waridhaya. Esho na roho nyangu, we na roho nyangu, si watambisha hakusha. One zeno we namna zadjiri. Ha? Naam. Na tuwe tsena Mnyezi Mngu amba baraka na mbelu ya wakati yo, yo mahaba ni harumwa dunia. Haina mndru ngondo mbira zungu ho pvanu yapvo. Yapvo hayi lazimu wambe siya tule tuli. Wandru wabaki na mndru wadjoshinda tapale tapale ya wasuli yapvo. Yaoneka mndru wadjoshinda apare mariziki mariziki yapvo. Uelewa ndo kondo ngwao. Ngarelewa tonton. Ngarelewa tonton, endelea. Awe lazimu yo wandru mdjini wambaki tranquille. Ya tulize hata litanga livire. Naam, naam. Wanadamu wabaki, wanadamu pia wadjuwa. Wadjoka wo mndru lona bayi lona maana ndo. Apvo wanadamu pia na mndru kudjoka enda weka litanga livire. Naam. Haina mndru kudjoka utaende. Ya reme hodi ya we ada hatu chaone. Kamdjoshinda teo bani. Emwanelewa. Ngarelewa tonton, endelea tonton, ngarelewa. Enge we, ilazimu wambe si tranquille, yangale wana ya. Wasimtabishe. Ha? Naam, naam, naam. Naam, tonton, naam. Na wambe si tranquille, wasimtabishe. Yo nde lazimu. Yo tranquille, yangale wana. Naam. Mwache tele, wasinde waparane. Ngamdu haraka, shinde ya mbirikino na ziwana wao. Inshallah, inshallah, tonton, ngarishukuriya opvo wapara waonesa ze fikira zaho, ngarenga umanyasi mra. Naam, mwananyasi ripara, salamu alaikum. Allô? Naam, salamu alaikum. Alaikum salam. Kandza ni ndjalo mpango sha tonton arenge antenne. Endelea kwezi, endelea ba ngodjuo tonton, lade mze ngodjuo tonton. Monsieur Ahmed, kutomtesa yapvo. Naam, ngarendelea, ngarendelea sina dobi kwezi. Ah, d'accord. Parce que tonton arenge antenne yapvo ngutotesa Badrudini. Naam, endelea, endelea. Ngasi ndasina dobi kwezi, endelea. D'accord. Ici, là, nous, département de la Gironde, Malamba, o Libourne, karibu na Bordeaux. Naam, harumwa ze mada zarantsi pvanu, ma prisonniers wendji watrawa harumwa ye prison ya Moroni, miongoni mwawo Bobosha, ngomdjuwao le fameux Bobosha, yende yarengwa harumwa le siwa la Bushini, hudja harumwa yentsi yahatru, yadja nasibishiwa na mipango hari ye de cerveau yakandza yiuse ye avion yakandza yibale muhuu wahe daula. Wadjau, ngapvo zinu za mwiso zinu zaho mdji wa Seleani, harumwa ya Mahame, yatowa roho, wamba ukana, wa demande wa Mahame, watsahe mahakama hadji, yarimwa zifungo za mndru yatowa roho, ani yatolwa roho pvahe. Upande waho ngodja mwana mna dja mwa suala hili. D'accord, ok, marahaba mendji, ngarema uze minuti, ikao ndizo nkwa wandru. Endelea, endelea. Tangu tonton la de chef de groupe, la endelea, endelea, ola de mze, tonton. Naam, endelea, endelea. Amdjibu handani, upande wa husu cité ye Mndzuwani, enda arengwa Madagascar, ya hadja bahari, hafanya mwananyasi Bobosha. Attentat za bombe na ndjeni, ngwadjeliya, o muda unu nge harumwa le siwa la Komori la Maore, mahala ikao, masomo mararu yabaki nga, ndiko fanya réfugié iho, eze taabu zilo Komori. Na wala wenda harumwa santé. Halafu, mimi pale uwa udjibu 50 secondes, pas plus, ndo ukaya, Monsieur Badrudini, ngaridjuwao ukaya, Monsieur Azali Assoumani, wili mparawo, Colonel Assoumani Azali. Naam. Ola nge harimwa mhono wahe Mfarantsa. Itsidjuwazi ntsi yahatru, Monsieur Badrudini. Itsidjuwazi maprésident wahatru wapvira pvala, ngapvo wawaishiya. Nono kapvatsi waishiya mba Ahmed Abdallah, ho kamtiti sha hu, udosha Ahmed Abdallah, Ahmed Abdallah. Udosha Ahmed Abdallah, naam. Wawono, mi tsi muono Ahmed Abdallah, tsi misha naye, harumwa service yahe. Naam. Ala gouvernement yahe. Sha ritsidjuwazi. Ritsidjuwazi hukaya, Mfarantsa nde ulo ne Komori ya itodja ndzani hahe. Naam. Ngapvo politicien mhuu yafariki, yambwa mze Monaco, sha ndo mbabu Abdubakar Bwana. Abdubakar Bwana, naam. Apalozisiwa ni ola journaliste ola, ya retraite, Moroni ola, Ben Abdou. Ben Abdou, naam. Aparo mambio ka, ema président wapvira pvanu piya, rangu huru unu, ye président wa mona adjiliwa nye mbapvi, ni Mfarantsa ndo, hamba président adjiliwa nye mbapvi ni Mfarantsa, kantsuvumbwa aliya mtowa harumwa yentsi. Ola yahe particulier, ye hamba Mohamed Abdallah Sambi. Weye mndru ikao, ye Mfarantsa kadja mnose café ya Élysée, ya mtulisa uongwe peuple yahahe ya Komori. Naam. Wandru wabaki apvo piya, wa nkodje ni Mfarantsa. Mfarantsa ngwanoso café, no wanika promesse, ikao yeka zifanya à la fin. Ebe ngwe, narike makini. Ba rifanya manifestation maha mili ya kamili, au mwaha wa kamili. E Mfarantsa harikaza djimeli, hadora angalia kada paro ze manifestation bala, shaka ulibérer ze place zila, préfet kausinya bala mwende na mwende. Ila sine maka urifanyia. Sha Mfarantsa, rono bo ya para Azali hunu hadjafanya, umunane ula wa hele 5 décembre, rimuna hadja hunu hadja sur le terrain, Azali amba en tout cas, mbabiluni kawe inu sha toujours Komori, Maore la Komori, yamnikaye milioni 150, ila pia umwonyesa, yamnike cadeau. Ebe ngwe kwezi. Upande wa mwananyasi uyamba ngami Maore, ngamdjo siha. Zo tsi pia nga wandru watsingo hamba ze milioni izo. Sha ye Mfarantsa nde djo ritola Azali bala, au ya mwenye ntsi bala te 2030. Imba bino na mdedjei. Ye Mfarantsa. Woyi. Woyi unu lohu, ndaba nga suhuma basi nawe. E Mfarantsa woyi. E ma réfugiés politiciens wa Komori wadja pvanu walo pvanu. Waona nawo na ma politiciens wa Farantsa walo harumwa e gouvernement na wakaya hale na wa satreti. Basi woyi nde djo ritola Azali par voie diplomate. Yetso mpara, apara mdadze ola wa nyile za mviola lo hula mbo ambassade koko ola, ya mpara, amba ila Be Salama, wenda ambe Azali ya réclamer date ya heze élections zahetru ngasi ya Ndzuwani. Ehi kaka djazifanya. Mi ngamuniko sûr. Le jeshi lahatru kalitsina hélicoptère, kalitsina shari, kalitsina avion ya guerre, ngilo mbe za bunduki za mbao Kalachnikov, bazooka, bazooka canon 106, kalitsina zombo tazila, hauka jeshi litsona avion, litsona bateau, ilo jeshi simple. Riwono ze coup d'État za kodo fanya kazi kaudja simple, bo watsoka majeshi wa uko baharini, wako zile bahari, ino wingu. Ebo ngwe, nariwombe, hauri décider ze manifestations zinu, rende razifanya harimwa e ministre des Affaires étrangères ya hunu Ulaya, ça veut dire le ministre des Affaires étrangères, baba ola, enda yakamba katsi ni kazali mapesa heki neti, ne corona, hauri fanya manifestation, o ambassade ya Farantsa Moroni, bazo nde harumwa ze pays Afrique, Rwanda paro zifanya, badja tuna visa, nde fanya manifestation, haledjeza ze visa za Rwanda, za udja Ulaya. Baka basi mndru djamba, ngamdjo udja mwa Azali, tsidja hali di washa mndru dja ho uso. Impossible. Impossible. Ngwambo inu. Impossible. Ngwambo. Ye Mfarantsa Badrudini, naam, ye kaza hapvo pour moi, nariombe Mungu, Azali yalawe viva, e ndo kangu ndo kadjudjuwa djadjudjiwa, e kangu ndo kapshape dje ila handani, ashape atsudjudjiwa baka dja zana signature. Sha Abdou Soefo yakafungwa bana lela, e signature ya lela, riombe Mungu mwananyasi ya nshila mumo, yadjalawe sha ye mndru djo umomba, yaritole yapvo nde Mfarantsa woyi. Mtsidjuwaze mnedjana woyi, yewe. Woyi mli, litsimwamini. Ye kaza yapvo. Yahe pvo ya Seleani, endelea. Yahe pvo ya Seleani. Mwanama Badru baba ki miniti mbili. Endelea, endelea. Ila bo mwanama wa Seleani lelo, watsifanye semblant. Watsifanye semblant, babala, bahandusha mba harika baza mza hadifini. Ani, ola ngava, mtu wa ngava, ola landa, ola zabadi, ola landa. Zabadi, hechiliwa, bala mula, bakala mza hadifini. Ola landa, ndiya zamba. Halafu, ça veut dire, kabana mzaha, ando kwa dotere ya ndrongo mbi za zina. Naam. Zina ndrongo Mwenyezi Mungu azilaani. Amba ولا تقربوا الزنا، إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وساء سبيلا, naam. Msitengele zina bazi wa zaro de sayo. Ani ça veut dire bana djama le sida, e zina wandru wazitengelea, e sida idja. Apvo, wasiliani msile mutula ngulo mhono. Wadjuha wafanya délégation nde wamba bukaya, utsifanye vengeance ya mbaba ola, ya mbaba ola, bado shila muwafe, mrentsi, ukene mhuna mbidi uwo, bango djo vive, ngene mhuna mbidi uwo, volo volo, mfanye mbahazi. Wasiliani, kwadja décider wafanye action, besho wakati yo ze Facebook zidjakaya, shaka memu mbatudela wa mashahidi wa hemidi ya mahame, wambe uka usukula, wasiliani wakankuleri, bakwadjende ombwani, hasababu la mferi iyo, wadjushila mferi iyo, hata wone se punition. Shadja ne mbaba ola porte-parole ola, amba kali mlava. Mlava wa mafitsi, mbaba we kale bwa mle ngulo mhono. Lelo ola hadja fanya zila. Apvo wasiliani hakika, amani namna wamba mwe, libundjo laho la juzi wa pala ma journaliste, wamba omdjundji ya tashi, omdjundji ya nkudi, heze ndrongo zinu, ngazidodwa zilo, abasi dwa za haraka, sha hakika wasiliani, ala kulli hali, baishwa leo, ngapvo, apvo rishi mtsuo mla rinyo, wamba ravati, basi faro kalitsi mwishiya ye mashwa hangu, akahambia uwo, o wahindi warabu, Amwahidi maislamu wala liyamba la mresi, wana hanyu, wasidoro wale makuruweli wanu, banu kwadjari inwa, wanu makafiri. Mre, obora, na mwone kayiri, walolwa no wa Komori, baisha Komori, wahalalishe zina. Amredje suala, tajiri mla Réunion ngomba la vasi. Wonde tajiri mhuu mla Réunion. Oko kafanya manifestation la Réunion to paralyser. Amba makuruweli, amba wahindi, wa Pakistani, wazona la Réunion, amba namfanya hata, wana hanyu, watsidorengwa nye makuruweli. Omwe, wadorengwa nye maislamu wa Komori, baisha Komori, wahalalishe zina, emwe yo herongo wale poku. Komori lidjabu mwana ma Badrudini journaliste ya utimizi. Emba zina, irende hala modi, irende ha hamaje, halafu tsa ila ba henu mbizo na action ndziro, ngwarumiao zono dingena ntsina na bunduki. Personnel ya wingi na liberté kamla kena bunduki ya tsofu manyunyi, wangado kafumana hezi action za hezi zina zilo Komori, Mungu na rinusuru. Insha Allahu, ziziye, wake maulamau, wasoma ilmu, watsike wanafiki, wariziye mbabe zina zila, ba zina ndrongo, zina ndrongo ndziro. Komdusesha mwana mwa miti ya rubahi, timita yabo, ayi, ngapvo suala, ayi, ngapvo, mshangu, ngapvo ayi, tika tifa shatine mwali, sati mundru ngena mndru yabo, abo bahi. No. Ngapvo suala, ngapvo suala nadjwandza niuzise, mana udja na aya ya Kur'ani pvanu hamba ولا تقربوا الزنا, ani, mndru atsikurubie. Sha ngapvo ye aya ila tsena yahamba ukana, ani, الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد مائة جلدة. Ani, ngodjo nekeza, ani, nde mfanya, ne mfanyiwa. Haina mdzima yapvo hapasiwa 100 جلدة, ani, mbuda 100. Hali pvanu waseleani. Ila faswa sharia isho, Mnyezi Mungu hantsi sharia isho, eba Europe, surtout Mfarantsa hadja hariziya, hamba risishurumie si wa Komori. Waseleani. Ndisho harumwa ila loi ya Komori, constitutionnalité sharia isho bo Badrudini. Waseleani. Idjari balo mfiya ne Mfarantsa. Waseleani. Idje taki ya shirimo sukula. Alisali ya shirimo sukula, taki habo shote mutu mune Mfarantsa. Fahamu tsifanyize ndrongo izo ba izo zidilwa. Ne. Waseleani pvala wamba ukana kwadjaka urumia sharia sha kimila, ani, zila tsi hukuma za mila nantsi, sha zila hukuma za Mnyezi, ani, za kimungu, za kiislamu ndizo waka urumia pvala. Eka tselewana, zila hukuma, eka tsi shandu. Kwadjira zila hukuma kimungu pvala. Hauka hukuma kimungu, enge watsomrenga. Watsomrenga wola ya tsindza. Wamsiti harumwa ngama ya uvisa ntsahaya. Wamvurize mawe, justice wadje wahundru, wazifanya, yapvo hafu isilamu, madhambi lila ha, sha pvanu tsi lilo tsi le zina, pvanu zina bahi, pvanu hamba mndru atsitsindze mwanadamu. No, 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 ezina waseleani midji miraru zina waona, zina watsozamba, ngwaona madhambi. Hauka hamba atsi ushahidi, haparo mndru manyendo, haparo mndru madjau. Yo nde mana ritsohelewa. Yo nde mana ritsohelewa. Atsindze mwanadamu. Mwanadamu kadja lazimu ya ulwawa yafe. Yo nde mana ritsohelewa. Mwanadamu mdzima ya ulwawa besha kafiri nga, ama uwanadamu pia. Yo nde mana kedja ruhusiwa mndru we mwanadamu bure. Yo nde mana ritsohelewa. Yo nde mana ritsohelewa mwananyasi ya ukana lewo inu koma sasa ya ukana waseleani ngwamba ukana ngwarumiao hukuma za kimnyezi Mungu sha tsi za kimila, na hunu washahidi ziziwa, wakubali ya ukana, ye dawa inu washitakiwayo, ye dawa inu washitakiwayo, ye dawa inu wakaujua ye kiswa inu, wakaujua ezitrendwa zinu, wakaujua Allahu zinu, Akbar. Nao kwadja intervenir. Enu lo bala, kwadja intervenir. Handzishiwa, djola uze mvinyo ne ya tio frigidaire, ne ya mwamba dukani uziwao. Parce que, waone zina zila, ala kulli hali mahala, mu 2012, le chama kumateri. 2012. Naam. 2012 yamba wakana relation sexuelle ila. Hamdungu rantsi, wandruze wa mwanamme akautsindzwa ola mbala rantsi. Bala wakaze hukuma za kimdji, za uvambaza mdzima bala. Mtsu sharaha. Endelea, endelea. Bala dana mila inu hatru, liko inu ya wakati. Naam. Ila ndrongo nyangu, amweni djihatu. Riushindia, erushinda za barindi, ngarono haya bango ndo enda werege mumshahe bani haho. Wateleya wadjo raesi yapvo. Wadjo mshindiye, bwana ula kenda yarende bwana. Yaani nazo kama ntsi badji mndru katsodo ula ntsi bahari dje. Badji bani mndru mshe, mndru katsodo mndru ntsi bahari dje. Bani nkabule ndo nayi, ngudo nzisha wadu tsakia, ama kweli ngudo nayi. Wala wateleya ni wa négligé. Lelo ngwaono haya, baadhi senda zili zile za tarehi. Enge wandru wandzihao, wadjoka uze hantsi, wadjo ndo zisomesa. Marahaba mendji. Marahaba mendji. Ngamwomba omdji mtukufu wa Seleani, wa reconnaisse ukaya, wa négligé affaire ila, hau ukaya mndru wa mandola, yaliliwa, yaliliwa, yaliliwa ta, yafanya na zitrendwa wafupvi, wa Seleani watsu réagisse, kimdji, kidhwamana kimdji, kibeya na beya, Leo wa décidé amba apvo ça passe ou ça casse. Leo tsi ndo wadjo duse zombe ukaya. Inu hukuma rifanyao ya kisharia, mfanya ndahu. Marahaba mendji. Kwenye ntsila mumzia. Marahaba mendji. Mbaba la kaido la shetani la tsinye mwana. Iza marahaba mendji. Mdje, yewe. Marahaba mendji mwananyasi. Marahaba mendji mwananyasi, pvwaripara ze dakika zaho hurenge sawa ne za ntonto, usiku wa leo inu kuna hamba ntonto hani kwa zindji. Sha ngarinika mwananyasi mradjina omrongoo. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Allô? Allô? Naam, habari za masihu. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngasi ndasi na ndo Vikwezi. Naona Inusa. Naam, Inusa ngodjihundru ndahu Vikwezi, ustadh? Ngami pare. Naam. Waze hadisi ntsaha nionese apvo, pvanu ngapvo wanadamu kao, ze fikira, kartsushinda ralewana, au kartsushinda rahamba. Endelea, ustadh. Pvanu entsi ya Komori, si mesilamu, au sisi wandru bahi. Pvanu entsi ya Komori, kwatsi mesilamu. Ngasi hama ndasi rilo hunu Farantsa. Naam. Rambuka ngasi, ngapvo mesilamu wandzao, basi Komori, ngasi mesilamu ya kubalika nge mesilamu, sha yentsi, ete rumilo msilamu, arbitre na leva mbili ni wilo, pvanu watsi ndo mkawanga rumo sharia, kartsi ruma sharia. Naam. Kapvatsi sharia kaya, pvanu yeye kaja mtsindza, au kaja muua, harumwa mdrumshe wahahe, sha wenda hamuua, pvahanu pvanu wadjina kaja kofanya zina, uka hamuua harumwa zina. Sha pvanu kaja mulila harumwa zina, hamulila pvahanu pvandru wadjine, ngapvo ushahidi wa uneso kaya mwanamshe akaya pvo. Pvanu sharia waho wandru wa mdjini iho. Naam. Kwaja kobida tawa hukube mwanamshe, mwanamshe akaya pvo. Kaja kaya. Au zina ngozi zibiro honda ya mwanamshe. Kazidjapvira. Aho ngapvo suala ukaya, sharia ntsho nahu, abisa na sharia, yete lwamo kaya sisa, pvo risa hozi ndrongo zizo kumlwa. Hukumu ze sharia. Naam. Ngasi pvanu, hukumu ya sharia. Pvapvane sharia, mkazi uzi hukumliya, pvanga wanadamu, wahanso yapvo mahakama na izo na izo. Izo wabidi wazifanye, sha tsi nde sharia. Na ustadhi. Ya pvili. Naam, endelea, endelea. Ya pvili, ngamdjo ya bebosha. Naam. Pvanu ngasonga reji compliqué, pvanu, o Wandzuwani, pvanu warumwa ho Wangazidja. Ngarizidjuwa ngamdjo mziwona tsena. Kakole warumwa, bobosha, ye mrumwa wa Wandzuwani, ngwarumwa wa Wangazidja, Wangazidja ngwazinisa Wandzuwani, ngwa profiteyo. Hatafsiri. Bobosha, kwani ko shia wafanya ndrongo, kala Wandzuwani, kala warumwa. Hatafsiri. Karino ko shia wafanya mbano, ngotsoka yontsi, bobosha, ahundru ndziya hendza, sha kado shia wafanya turu, ya redjeyi, ka Wangazidja, ndo duko wasamiza, wamukaka mno mdoruma, pvanu tsena. Hatafsiri. Ndari mwaruma mdrumu. Ndari mwaruma mdrumu. Dawa, dawa. Azali udoruma ka yafe. Izo ndizo. Kanene mbari riwe nao. Naam. Hatafsiri? Hatafsiri kanene riwe nao. Kabari kwa Wandzuwani wa, omdrumu wa wenu kwa zaka, na Wandzuwani walikuwa zaka, na Azali. Kwa siyaho. Sha ngapvo Wandzuwani, sha ngapvo Wandzuwani ikao, djapvo ka ngapvo Wangazidja ikao kwatsi ndawo na Azali, ngapvo Wangazidja ikao kwatsu hula ndawo na Azali, ngapvo Wandzuwani watsu hula ndawo na Azali. Walo hunu wambuka ngwao ma position. Ngwao walo Komori, ngapvo walo Komori, ngapvo walo Komori. Wotsi wa kweli, ngapvo walo Komori. Sambla, Wandzuwani wao, wakwame pa ruma yetsi ila tsena, pvanu ngeri ndi nawe ta ikaza ka kipu, na waruma hata wafe, Wangazidja, Azali udjoro hanike mwanahe, hanike mwanahe, hanike mwanahe, wa Wangazidja toujours, na Wangazidja walo yapvo, wa sambla. Ngezo we ngodjo zi aidi. Mbano ngwa bandi, bo mtra Badru. Izo we ngodjo zi aidi, Azali arume, anike mwana, mwana arume, anike mwananya, ola, ani wewe ngodjo zikubali. Yendo ndo kwa basi chao. Hena mndru nge mkala nero haha. Ndo kwa basi chao. Wewe, nelezi. Mimi à ma connaissance, ntsudjuwa wewe, sha mimi à ma connaissance, enamna nidjuwao o Wandzuwani, ngamwamini ya ukana, Wandzuwani kwadjada za bure. Hauka ngapvo kalima la Shindzuwani lamba ukana za muoneka za milo mwana. Badru udjo uziwone. Naam. Wandzuwani randzi le 23, ngodjo ona ka Wandzuwani kwana urungo. Ngapvo, ngapvo hata ngapvo noti ya tolwa. Mafiro ya bure. Ngapvo noti ya tolwa, ngapvo noti ya tolwa juzi ya ukana kapvatsi ruhusa ya dhwamana wa sirikali uroha pvo ntsi dju. Harumwa, ani, wakati ndo ra ugabili unu. Wapvo, noti ya madi yo ika utolwa baza bari. Ha, itolwa, hasibabu ka uwo madhwamana. Wazo kwatsusa wale pvo dju, wapare wawamiliye, yezi yahawo. Yapvo ngo amini ya ukana. Watipuka na mvua, watu mkangwata warume. Yapvo ngo amini ya ukana mkinishi hazi wane, nde mana watsuandza warohe. Ewa. Marahaba mendji wa, marahaba mendji wa, tiwamuwa, hauka utsamba ukana kamna udjiri mbano ngo, na pvo tsawa wapvasa no ukubali ukana, emana waziri wamkinisha ukana, wahime wadje wawaniye, eshele, ekazi rapva, haina ulo ndjizini ndo yadje yake, yaremwa ele koti la mwando. Mnyezi Mungu nawalipve ndro mwananyasi. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, mana mnekao ngamonao, bese ngarendao na uwaswili harumwa ula wakati kao ndo ranikiwa. Ripvapveni kana usiku wa leo nurikana mada ndzima bahi honda mbili. Bobo Jean ne le tengwe lahe ngwadjihundrao harumwa le siwa la Maore, naye hapveha barua usoni mwe daula ya ukana ngwendo nge harumwa le siwa la Maore, sha hakaenda yadjialamishe, hakaenda yadjitartibishe, ili yaredjeyi harimwa e masiwa yabaki ha faida ya uredjeza e tournante harimwa ele siwa la Ndzuwani. Djapvo ko omdji wa Seleani ya Mahame wandza wadjitsuwe ye nguo ikao lwavaziwao ni Hadji harimwa eshe itrendwa ikao ndo shadjiri. Sha hunu wadjao baadhwi ya wandru ngwaonao ya ukana ezadjiri leo, yande mavuna yaho umavuzwa maana ikao wa Seleani waufanya oharimwa ye hadisi inu, haukana wazikubali ya ukana ye hadisi inu irwa mabamba. Ye hadisi inu irwa mabangweni, ye hadisi inu ipvehwa hata ho gendarmerie ili itsashwa shawiri, sha hunu bese wakauziona mzaha, na hama nde namna landa yazamba, nana wadjau ngapva, baanda hazabadiwa, kapvwana mzaha wa dufini, haukana wuka ajali, wuka ajali mndru hatolwa ye roho, ngaridjuwa ya ukana o wandru washe hatru, wadzadze hatru, wanu si uwandza haku ndo ndrondro, si udjuwa ze caprice zahao, si udjuwa namna uko udanganya ze nyiwengwe zaho wandru waume, haukana waka mengoni mwa wandru ikao ndo raka utolwa harimwa Jannatul Firdaus nuzula, ripvehwa harimwa ye heri inu ha wakati ya ndjabu, pvo rena omze wahatru Adam na Bi Adamu mbaba yahatru, yatsoshindiha na omndru yakanikwa ye neema yaka mbepvoni pia, hanikwa ye neema pia, illa shajaratun ani omri wa tunda ula yatsutakamaliye, sha holiho ndala mahaba na lagiri la mndru mdzadze, na ila nkama mbaha ika mndru mdzadze tsudja hwisisa mndru ntsingoni, hatsamba ngwandzo ila wambwa tsirenge, apvo nge ika harimwa wadjibu, emze haritadi, hahandza hauka ngodjuwa ukana, eka mndru hambwa kutsu, ani, yapvo iyo déjà, mtsodjihundra pvo ntsakantsi, ika wadjibu, yatshililie, yadiwaze zila Mnyezi Mungu hamba atsizifanye, yastehi amri yahe mdzadze. Apvo nge leo, eka rambwa wapvulwa hitswa hasibabu mdzadze, ani izo tsi ndrongoo za leo, haukana ukweli, sha Mnyezi Mungu karidjamba ngarihalalishao, hauka ntonto hazamba pvanu, ya ukana mkinishiha, mkinishiha ukana ntonto hazeleza ndro, tsina uredjeyi harimwa izo ntonto yahamba. Sha, yo nde mada ikao ndo za karizari hantsi pvanu, apvo nge wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ngaridjo utsaha samaha, uka wakati ranikiwa wisa uwaswili ritsoka handza ritala zuzu mbapvi, osiku wa leo inu ili rimuhashirishieni ya ukana ndizo, Bobo Jean ne le tengwe lahe, Bobo Jean ne le tengwe lahe, ngwadjihundrao harimwa ele siwa la Maore, nao walaha ya ukana wende, sha kwadjenda wabakisha harimwa ele siwa la Maore, wadola mabawa, sha wende na udjitayarisha ukana, shenda katsi hule na kume. Na Bobo Jean hamba ukana, harimwa ye komando idjoka usiha, harimwa ye masiwa ya Komori, wende wafwakuwe ye ntsi yahao, ye turi ya Ndzuwani iredjeyi, ngudjokaya harimwa ye komando spécial iyo, yapvo hakandza yaonesa ukana, baisha katromba pvahanu pvala harantsiwa, sha hende, ngudjoredjeyi harimwa ye ntsi yahatru. Izo nde ze mada ikao ndo zaka zari hantsi pvanu, na uhabiliri wonese ukana wala wandru wamba ukana ye ntsi ngiyo sous contrôle, risa relewa ya ukana ndrabo, watso hundra bahati, ngwaona wandru ikao ngwao walemevu, haukana ukweli ye madhwamana wahe siasa, wa opposition ya Komori, walemevu ndrondrondro, sha izo ronao ye makati ya mwiso yanu, izo ronao, harimwa ezidjiri harimwa entsi yahatru, enge pvanu wanu wandru wakana himma, na udjihimisa, na udzima, ntsu amini ya ukana, e sirikali ya Colonel Azali Assoumani idjoka ishindi irenge lera 24, lera 24 iyo indji, eka wandru wa siasa wa Komori watsanganyiha kweli, ma opposants waka wahimi wamba ukana ngwa. Hauka zona anjabu wa Komori, ukana leo inu ma prisonniers waka utrawa, kwadjatrawa msiruni, sha waka uvirilia harimwa o uhura wo gendarmerie ya twaifa, gendarmerie ikao, yapvo ndapvo pia zilio, iho ndiho waka utralia. Wapviri ho gendarmerie, waroha prison, wapasua upande wa gendarmerie, wandjia ho gendarmerie, nge waka urudi tsena, warohe pvondze. Yapvo bese, ngeonesa ya ukana, ngaritsongo ubwabwilwa zinu, bese, karina subuti rambe ndrabo, sha ngaritsongo utwa pudru ho matsoni, hauka eka ngo ishiyo, ye waziri wahe difai, ya dhamini, mhuu wa idara ya hazi, enamna ya kuhamba ukana yende dhwamana wahe le jeshi, yende ucontrôler. Eka ngo ishiyo waziri wahe ze habari za ndani, wamba ukana ye ntsi ngiyo sous contrôle, ani warenge dhwamana zahao, ye polisi, ani wabeye ze frontières, frontières ndazipvi za balwa, na hunu haina zadjiri, haina mndru yandzo yarohe ngudjo roha. Eka leo rishiya ye yezi, watowa noti ya ukana kapvatsi ruhusa ya dhwamana wa daula ulio harumwa ye yezi, uroha pvo ntsi dju, yapvo mkinishiya ya ukana wasa wandiswelewa ya ukana shenda katsi ule na kume. Almuhimu, almuhimu inu mba, Isa inu mba ihe yao, ngaridjuwa ukana ye mwana sa hatimu mezi, isa itimu mezi, sha pvasa inu izo question za ntsihu. Question za ntsihu mkinishi hazalwa ba mfumo, mkinishi hazalwa kabla mfumo, mkinishi ha mfumo na ntsu mbili, sha o muhimu, e mwana hasa hatimu mezi hulawana na wala wakapvehe ultimatum, hulawana ne CNT, hulawana no wandru ikao, hulawana no Wandzuwani ikao, wamba ukana wadjiréserve harumwa ye droit ya hezi ya Ngazidja, ha ukana holiho ndo Wandzuwani wawaniao 2021, o mwiso wa hezi ya Ngazidja, ya lazimu yipare e collège électoral de le 23 novembre. À partir ya le 23 novembre, eka e collège électoral kedjaparwa, yapvo ndapvo Wandzuwani wadjoka udjusa ye zitswa, hauka, yapvo ndapvo wadjoka uka harumwa sharia hulawana nao, harumwa ulemengu. Yapvo wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ngamdjo kubali ze ntrosa zahe mhuu wahe Facebook FM, Abdallah Abdou Hassane, mdjuwe ukana nge harumwa uvumzi, nge harumwa uvumzi ha muda, harenge congé ha muda. E mwanama wadjau, Ubedilahi wa Mshangama, wo ndo ulo na ye makadara yahe mhuu wahe daula, ye mhuu wahe Facebook FM, Abdallah Abdou Hassane, e mwanama Ali Abdou Mkubwa, ye mwadja Par FM, si utsanganyiha pvwadzima, nana eze sheni ikao, wohanyisa ye matrangazo yanu. Si ukanda sina wo, bila shaka, ili ritsangaze e mawasiliano yanu. Nde mana ikao, ngaridjomba Mnyezi Mungu, ngaridjomba Mnyezi Mungu, harumwa e makati yadjao yao, insha Allahu Taala, rimnikeni wendji wa maelezo harumwa ele suala linu, wo Mnyezi Mungu yadjore hanamu hata wakati. Nari mdunge na gungu, wanantsi nari mdunge na gungu, nari mdunge na gungu, rimfulie mawe, mo midjini hatru, gozibi kutsi bienvenue. Assalamu alaikum, sha ndo walo maisilamu, randzo daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, rinike nguo wadzadze wendza irumisha hentsi. Wadjuhe warikombowe. Komori hakika kweli wazidi unayi. Owaritrendeya kweli ngwarumao nayi. Tsina mbi wazionao, weza hao wozendao, naripeha uriwone yontsi aferi yahao. Wakomori narisile, hawindji wa mabareni, riwaniye daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, narise ho mabareni, narisali washangaza. Okamana ulalo hajaruku. Mtsango walo nuwo no mtsapalo. Kaubi wadjoka utsalia ritsi watsiyengwe. Haritshawe wo wanomewa ne raisi yatsuvotewa watsiribazize hana. Rangu sirilo ho mangani hata nyi mlo masiwani narise ho mabareni. Rihime riwalaani. Ritsiriye hufa basi ribaki ho dzihwa. Awana utsunga bakozo hahorwa. Arambe ndasi haundao mpaka riwalise sumu. Agwamana waidja wanu watsirume maisilamu. Wakomori narisile, hawindji ho mabareni, riwaniye daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, narise ho mabareni, narisali washangaza. Okamana ulalo hajaruku. Mtsango walo nuwo no mtsapalo. Kaubi wadjoka utsalia ritsi watsiyengwe. Mwandzo mribazize hanyu aritsambe yentsi ngedjendao mwaha wa hanyu ndo. Pvanu karitsi makati ya uluzo mwafanya ngizo udo, Mkomori kadjafe matso. ye bila ya hanyu mavare. Shukura tsi haba oye, bali ni wachwayi, mahakume ya ezi rilo harumwa umizi. Mjitolo wana muhasini, mjihezi ze mishahara, etarehi ndo hakimu ngedjo hukumu. Wakomori na risine, awindji wa mabareni, waniye daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, arise ho mabareni, arisali washangaza. Kurama na ulalo ajaruku. Mtango wa lonu ono mtapalo. Yahubi wadjoka utsalia ritsi watsiyengwe. Komori rirumwa ni ezi zindji zaka za kifujari noko ya dori dharau. Zimunde zatsonga ye mwanantsi yatsona hata masidehi na nyigoma baruzuli. Kamdjadja mrihuntse. Tsi nde raisi woye, tsi nde mawakala, tsi nde mawaziri woye, wontsi washiwala. Mwenyezi ya malari, bando warihimila hashari, bangula lingana nanyi ndele kungula la aswiri. Wakomori na risine, awindji wa mabareni, waniye daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, arise ho mabareni, arisali washangaza. Kurama na ulalo ajaruku. Mtango wa lonu ono mtapalo. Yahubi wadjoka utsalia ritsi watsiyengwe. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, yapvo hata mpaka ndapvo ndo kubali eze ntosa zahe Facebook FM. Je suis un peu jaloux, je me demande est-ce que Ahmed ne peut pas venir prendre ma place pour que je prenne la scène. Parce que moi, où je vais, on me dit, ouh, ouh, ouh. Alors que vous, on fait, on fait réfléchir. Moi, où je vais, on me dit, ouh, ouh, ouh. Alors que vous, on fait, on fait réfléchir. Moi, où je vais, on me dit, ouh, ouh, ouh. Alors que vous, on fait, on fait réfléchir.